بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Алла реза хуьлийла, баракаллаху фик. Тахана вай, иншааллахӀ, вай мархий баттахь дӀахьош йолу мажлис, Ӏилман мажлис, хьехаман мажлис, насихьатан мажлис дӀахьур ю вай, тахана вай Ӏадатехь ма-хиллара. ТӀаккха вай тайп-тайпана хӀуманаш хьехош, мархах доьзна дерш, мархах доьзна доцурш. ТӀаккха вайна пайда хир долу хӀума ду аьлла хеташ дерг хьехош, хьаяхьаш ю-кх вай мажлис. Тахана харцдерг дийцар, харц тешалла дар, сагана харц тешалла дина саг дӀавигийтар, сагана мотт тохар, сагана бохам бар цу хӀуманна тӀехула, шен маттана тӀехула. Цу гондахь цхьа доцца хьахор дара ас, дукха деха а ца дуьйцуш. Вайна ма хаарий, ша аьшпаш боттар, иза даккхийчарах къа ду, вайна ма хаарий, аьшпаш боттар адаман даккхийчарах къа ду. Амма и аьшпаш буьттича-м хӀун дара, и аьшпаш шена буьсуш хилча. И дукхачу хьолахь и аьшпийн къа дуй, и аьшпийн къа дехьа долуш ду иза. Цунна тӀе а тевжина, цунна тӀе а тевжина адамо цхьа хӀума до, я цхьана шина сагана юкъахь йолуш йолу юкъаметтиг галйолу, я харц тешалла дина, адаман доккха зулам хуьлу, муххале адам де а, адаманна, адам хӀаллакдан а йиш йолуш хӀума ду иза. Тахана вайна юкъахь даьржина ду иза. Даьржина ду, тахана цхьа хьуна гергахь ахь цхьа а чот ца еш. Делан Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьадолу маттаца долуш долу къинош, я маттана ахь дола дахь, хьуна ялсаманица чӀагӀо йийр ю ма аьлли Делан Элчано, ас хьуна чӀагӀо йо хьуна, ахь хьайн маттана дола дахь аьлла. Ткъа цунах эрна аьлла дац иза. Эрна аьлла дац. Маттана дола дича ялсаманица чӀагӀо йо бохург эрна аьлла дац вайна ма хаарий. Ткъа цунах тахана ахьа маттаца хьайн дагахь доцуш, цхьа гине пусар ца деш, ахь дӀаолуш долу дош дуй, иза цунах доккха зулам дала йиш ю нахана. Церан, масалан, кӀант дӀавига йиш ю. Церан кӀант, масалан, дӀо цхьана тӀаме чукхосса йиш ю. ТӀаккха цигахь хӀаллакьхила йиш ю. Ткъа, масалан, цул доккхох кхин хӀун хир ду, масалан, адам дийрел доккхох. Иза даьӀахк йоцуш болу, и, масалан, и 2, и 5 сантиметр болу мотт саца ца бина аьлла хуьлуш ду иза. Тахана, масалан, дӀо хьайнехкера кӀант цӀа веана хьуна, дӀо яра ваххабист ву боху хьуна, яра хьайнехк маьждиге лелаш ву хьуна дукха чӀогӀа, масалан, яра Ӏуьйра ламаш деш ву хьуна, яра нахах тера лелаш вац хьуна. Ву ала леррина и алархьама ара а ваьлла, цхьа Делан мостагӀа, цхьа Делан мостагӀа ваха ма вуй цига, и оцу Ӏедале дӀакхачадан, оцу нахана и дӀатогӀа, шен цхьа гӀайгӀа а хилла, ойла е, цхьа нехан сагаца бала а хилла, гӀайгӀа а хилла, тела цхьа саг цӀа веана-кх нехан, масалан, я цхьаъ хилла-кх, я цхьанне аьтту хилла-кх, муххале а, цхьанне аьтту хилча а ваха мотт муха тухур бу Дала. Хуьттаренна дуй, цунна аьттона ла ца лаш, цо машен эцна ца лалаш, цо цӀенош тодина ца лалаш. Тахана и хӀуманаш чӀогӀа даьржина ду-кх нахана юкъахь. Иза эрчо ю иза. Иза эрчо ю иза, иза Делах валар ду шуна иза. Муххале а харц тешалла дарий, аьшпаш боттарий ша дара иза. Тахана ваха а вахана, бусулба сагана тӀе бала кхоссар дуй, бусулба сагана тӀе мостагӀа тӀетасар дуй, бусулба сагана керист тӀетасар дуй, керист Ӏедал тӀетасар. Иза динах вохош хӀума ду шуна. Динах вохош адам ма бусулба долчуьра керист долуш къа ду шуна иза. Цундела цу хӀуманах ларвала веза, тахана шена цхьаъ дагадеанехь, шен беран ойла еза, шен тӀаьхьенан ойла еза, тахана цо шена а, шен берана а юьйцург цӀе ма юй цо. Тахана адам шена зулам деш ду и адам. Нахана зулам деш ду и адам. И адам шен беран зулам деш ду иза. Шена боьха цӀе яккхар царна. Цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала и къа дуьйцучу хенахь, и къа дуьйцучу хенахь, Делаца накъост вар дуй, ойла еш, цул доккха хӀун хир ду? Делаца накъост вар царна хьадалина харц тешалла дар. Харц тешалла дар. И харц тешалла аьлча цхьа, муха оцунна цхьаволчарна цхьа судехь свидетельство ю, я, масалан, цхьа охьахайна цхьа официальное заседание харцдерг дийцар ду, я къера дуй баар ду моьтту цхьаболчарна. Ойла е, тахана хьо суде ваха везаш вац хьуна, я, масалан, цхьанхьа кхечанхьа ваха везаш вац хьуна. Ахьа хьо волчехь, масалан, хьо волчу меттехь ваха а вахана, цхьанне Цхьанне ахь, масалан, харц тешалла доккху, харц тешалла доккху, а доцург олу ахь цунна. Бухтан ду ахь цунна деш дерг, харц тешалла доккху ахь цунна. И харц тешалла царний хьайна жоьжахате йоккхуш ву. Цундела сийлахьчу АллахӀ Дала ширка царний цхьанне хьадалийна харц тешалла дар. Ойла е ахь. Дала Къуръан чохь боху: «فاجتنبوا الرجس، فاجتنبوا الرجس من الأوثان», боьхалла юй, ширк боьхаллах ларлелаш боху АллахӀ Дала, гена довлалаш, жӀари боьхаллах ларлелаш, Делаца накъост варах ларлелаш боху АллахӀ Дала, гена довлалаш цунах. Цул тӀаьхьа хӀун боху? Оцу аят чохь: «واجتنبوا قول الزور». Дала Къуръан чохь аьлла ду шуна иза: «واجتنبوا قول الزور». Адаман тӀе харцо кхолларх а ларлелаш. Шу ширках лар ма-далларе, адаман тӀе харцо кхолларх, харц тешалла дарх ларлелаш боху АллахӀ Дала. Иштта доккха лерина ду и, сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь хьахдина ду иза. Цундела: «حنفاء لله غير مشركين به». «حنفاء لله غير مشركين به» хир ду шу. Дела цхьаъ веш хир ду шу, Делаца накъост веш хир дац шу. И ши хӀумаш кхочушдахь. Шу ширках ларлахь, шу нахана тӀе харцо кхолларх ларлахь. АллахӀ Дала цхьанне хьадалийна иза. Цундела вайна хаа дезаш дерг хӀун ду тахана? Тахана хьо-м чу а вахана дӀавуьжур ву, хьайн мотт тоьхна, хьайн харц стаг дийцина, адаман тӀе харцо кхоьллина, хьо чу а вахана мотт тоьхна дӀавуьжур ву. ТӀаккха и ахь мотт тоьхна волу саг вуй, цо тахана буьйса иштта ахь санна йоккхур яц хьуна. Иза вуьжа а вуьжур вац хьуна, цо бӀаьрг нахара тухур дац хьуна. Иза АллахӀе хьеста а лур ву хьуна. Муххале цунна тӀе цхьа бохам бен, цхьа хьовзам хилахь, цунна хьо цкъа а цкъа виц а лур вац хьуна. Цунна хьо вовза оьшуш а дац хьуна. Хьуна моьтту хьо цхьа адамах къайлаваьлча хьо вер ву, Делах тешаш волу саг, АллахӀ массо а хӀума гуш вуй хууш, массо а хӀуманна тӀегӀуьттина вуй хууш, массо а хӀума керахь дуй хууш АллахӀана, хууш волу саг, тахана цунна хьо вовза оьшуш вац хьуна. Цунна хьо вовза оьшуш вац, АллахӀна хьо вевзаш хьан тоьаш ду. Цо шен бала АллахӀе хьалаайбийр бу. АллахӀ Дала цунна дош делла, оцу и бала ша цунна, и бала цунна юхатоьхна бен ша иза вуьтур вац. Юхатоьхний бен иза вуьтур вац, цунна жоп деллий бен иза вуьтур вац. «أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء», боху АллахӀ Дала. Мила ву доьӀан жоп луш, шен хьашт кхача а кхаьчна, кхин ваха вала меттиг ца хилла, шена доӀа дина волу сагана жоп луш верг мила ву АллахӀ воцург, боху АллахӀ Дала. Цунна и бала дӀаайбеш верг мила ву АллахӀ воцург, ва ма вац цхьа. Цундела, цунна АллахӀ Дала жоп лур ду хьуна, хьуна иза юха а доьрзур ду хьуна, хьан доьзална а юха доьрзур ду хьуна иза. Хьо теша-м ца теша Делах, амма хьо тахана ваха а вахана, нахана бохам бан араваьлла волу саг, иза Делан мостагӀа ву иза. Делан мостагӀа ву, цундела сийлахьчу АллахӀ Дала сийсазвийр ву дуьнен чохь а, эхартахь а. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь вехаш волуш, хьахдира боху къинош хьехош вехаш волуш, «الإشراك بالله وعقوق الوالدين» элира боху. «الإشراك بالله وعقوق الوالدين» элира боху. Делаца накъост вар, элира боху цо. Делаца накъост варах ларлелаш. Дений, нанний муьтӀахь ца хиларх ларлелаш. Дений, нанний Ӏеса хиларх ларлелаш, элира боху Делан Элчано. Иштта дӀатаьӀна а волуш вара боху иза. ДӀатаьӀна а волуш, иза олучу хенахь. Юха хьаланисвелира боху Делан Элча, хьаланис а велла, «ألا وقول الزور», элира боху цо. «ألا وقول الزور، ألا وقول الزور، ألا وقول الزور», бохуш вехира боху Делан Элчано. Юха-юха, юха-юха, юха. «حتى ظننا أن ليته سكت», боху сахьабичо, хьадис далош волу. Сахьабичо боху, шайна дагадеанера боху, я АллахӀ, дӀа ца сецдехь Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тоьар дац те аьлла, цо кхерабелла дуй, цо хӀуманна, цо юха-юха дуьйцу, юха-юха дуьйцу, «ألا وقول الزور», харцо тӀекхолларх ларлелаш, харц тешалла дарх ларлелаш, харц тешалла дарх ларлелаш бохуш, Делан Элчано юха-юха дийцара боху иза. И цунах иза нахана юкъахь даьржина хир дуй хууш, иза доккха лазар дуй хууш, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьехадина ду иза Дала Къуръан чохь, цундела хьехадина иза. Цундела вайна хаа дезаш дерг хӀун ду иза, иза жима дац иза. И жима дац, хьайх доьзна долу хӀума ма, хьуна хьайна зе дара цунах. Хьуна хьайна зе дара цунах. Амма бусалбачу нахах доьзна долу хӀума ахь тахана, цунах чӀогӀа жоп дала дезар ду. Цунах чӀогӀа жоп дала дезар ду. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кху хьадисехь билгал ма-дарра, Делан Элчано и аят даладина аьлла-кх иза. Ойла ейша аьлла. Делан Элчано аьлла-кх иза. Ойла ейша, сийлахьчу АллахӀ Дала ширкаца хьадалийнакх харц тешалла дар аьлла, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, цхьана дийнахь ара а ваьлла. А цундела вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, и адам дац, и адам харц мел лоь, цо шена жоьжахати боьдуш болу некъ герга боккху цо. Делан Элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь: «إن الصدق يهدي إلى البر», аьлла. Бакълуьйш йиш йолу саг вуй, и бакълер дуй, оцу бакълеро адам Далла герга дуьгу аьлла цо. Далла герга дуьгу цо. ТӀаккха: «وإن البر يهدي إلى الجنة». И цӀена хилар, тӀаккха и Далла герга вахар ялсамане боьду некъ бу, ялсамани чу вуьгу иза. ТӀаккха иза адам дукха бакълуьйш, дукха бакълуьйш сийлахь волчу АллахӀ Дала шена гергахь сиддикъ ву аьлла дӀавазо боху иза. Аьшпаш ца буьтуш волу саг вуй, харц ца луьйш волу саг. И бакъдерг бен ца олуш волу саг АллахӀ Дала шена гергахь сиддикъ олий дӀавазо боху. Сиддикъ боху, правдивый боху ду. Иштта аьшпаш бу, харцдерг ду. Харцдерг мел дуьйцу адамна, иза боьхалле дуьгу аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату. Харцоно боьхалле дуьгу. А боьхалла жоьжахати боьдучу некъ бу аьлла цо. ТӀаккха и цо оцу адамо аьшпаш буьйцуш, аьшпаш буьйцуш, харцдерг дуьйцуш, харцдерг дуьйцуш, харцдерг дуьйцуш, и АллахӀан гергахьа иштта дӀавазо боху каззаб ву аьлла. Каззаб боху, харц луьйш верг боху ду. Харц луьйш верг боху ду. АллахӀан гергахь иштта дӀавазош ву иза. Бухари, Муслим чохь деана хьадис. АллахӀан гергахь иштта дӀавазош ву иза. Хьо харц луьйш хӀума ю хьо аьлла. Хьо харц луьйш хӀума ю аьлла, хьуна тӀе могӀар ду тухуш, хьо массо а аьшпаш буьтуш хилча. Цундела тахана аьшпаш буьтуш волу сага, цо ша буьттий ца ховш буьтту иза, уже ша дукха цу хӀуманах дӀавола ма воьллехь дуй, ша цу хӀуманах дукха дӀавола ма воьллехьа, ша дуьйций ца дуьйций ца хууша, ша хӀун юьйцу а ца хууша, цунна дахар хуьлу-кх цунах. Цунна дахар хуьлу цунаха, и цунаха бусалба саг ларвала веза харцдерг дийцарх. Бусалба сага бакълуьйш хила везаш ву, бусалба сага Делах кхера везаш ву. Тахана харцдерг дийцича цунна хьабала хӀун пайда бу цунах? Я нахах кхеравелла дийца деза цо иза харцдерг, я шен ден-ненах кхеравелла дийца деза цо и харцдерг, я шена цхьа наха вон ойла йийр яра аьлла дийца деза цо и харцдерг. И харцдерг дуьйцуш волу сага, дӀа ойла йича, делахь цунна кхетамехь, цунна ийманехьа, цхьа ледарло ца хилча цо лелор дацара аьлла хета хьуна. Тахана адамийн хьал Делан хьалел хьаладоккхуш ву-кх иза. Адамийн хьал или шен гондахь долуш долу адамийн дог-ойла хуьлийла иза, я церан мнение хуьлийла иза, я, масалан, цхьа кхерам хуьлийла иза. Царел, АллахӀел лекхох хьал айбеш санна хуьлу-кх цо, церан дуьхьа цо и харцдерг дуьйцуш хилча дуй. Ткъа цундела я дуьнен тӀехула деш хуьлу цо иза, я цхьана маслахьат тӀехула деш хуьлу цо иза, я кхераш деш хуьлу цо иза, я шен нафсан тӀехула деш хуьлу цо иза, я цхьаверг уже ша буьйцург аьшпаш бу, бац ца хууша, ша дуьйцург бакъ ду я харц ду ца хууша, дуьйцуш хуьлу иза. Цундела бусалба сага харцдерг дийцарх ларвала везаш ву. Муххале вай тахана хӀунда дуьйцуш ду хӀара, мархи баттахьа, дезачу деношкахьа, муххале багахь марха долуша харцдерг дийцарх ларвала везаш ву. Сий Делан Элчано вай хьалха хьахдира-кх и хьадис, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх: АллахӀа хьашт вац шуна шу марханехьа аша маттаца деш долу къинош сецош доцуш, хуьлийла иза харцдерг дийцар, хуьлийла иза нахана лер, хуьлийла иза боьхамаш дийцар, хуьлийла иза девнаш дахар, нехан сий тӀе кхийдар. Уьш мел дерш цу юкъе догӀуш ду уьш. Маттан къинош ду уьш. Маттан къинош вайн ма хаьа дукха ду. Ойла ейша, маттан къинош дукха ду. ХӀинца хӀора межен цхьа къа хуьлу-кх, масалан. БӀаьргийн хьажар хуьлу, масалан. Куьйгийн кхетар хуьлу, масалан. Когийн баккхар хуьлу, масалан. А оцу маттан къиношка хьовсийша, и мел дерг дӀа кего дехкича, оцу бухтан цу юкъа, маттан къа ду шуна отдельно. ГӀийбат, маттан къа ду шуна ша. Цул тӀаьхьа аьшпаш биттар, харцдерг дийцар, маттан къа ду шуна ша. Нахана юкъахьа питана дар, эладиташ дийцар, маттан къа ду шуна ша хьадехкича. Нахана тӀе харцо кхоллар, харц тешалш дар, маттан къа ду шуна. Ойла ейша, и даккхий къинош ду шуна уьш мел дерш. Ша-ша хьадехкича, ша мел дерг Делан Элчано, Дала Къуръан чохьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал дийцина хьадис чохьа, ша-ша хьадехкича къинош долуш хӀуманаш ду уьш. Ша-ша хьадехкича къинош долуш хӀуманаш ду уьш. Ткъа цунаха уьш мел дерш оцу цхьана матте бала бу-кх иза, ша мел дерг а. Цундела вай ойла йича, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, эрна ца аьллий кхета-кх хьо. Эрна ца аьллий кхета-кх хьо: «من يضمن لي ما بين لحييه», аьлла-кх шен шина мочхал юкъахь долчунах шена жоп лучо, ша ялсаманчарна чӀагӀо йо шуна аьлла. Ша ялсаманчарна чӀагӀо йо шуна цу сагана аьлла. Цунах иза эрна аьлла дац иза. Вай дӀа гоьндахь тахана адам чохь Ӏаш хуьлу, шен телефон тӀехь, кхин башха арадуьйлуш ца хуьлу, къинош летош ца хуьлу, къаьркъа муьйлуш ца хуьлу, зинаш деш ца хуьлу, кхидерг деш ца хуьлу. Амма и мотт буй, цуьнга саца ца ло-кх шен чохь вехаш волушехь. Ци телефон тӀе охьа а хайна, и цхьаьнгге цхьаъ дуьйцуш вукхуьнга важа дуьйцуш, цхьаьнгге цхьаъ вуьйцуш вукхуьнга важа вуьйцуш, гӀийбат деш, бухӀтан деш, тахана массаьрца а вай царний долуш хӀума ду-кх иза. Вай кӀезиг деш верг хир ву, дукха деш верг хир ву. КӀезиг деш верг хир ву, дукха деш верг хир ву. Шен дагахь цхьа дийца деза аьлла хеташ деш верг хир ву. То есть цхьа вон ойла а йоцуш эр ду-кх вай цунах, ду, хӀуъа дийцина цхьа дийца деза аьлла. Цунах и вай дахар царна дӀадоьлла къа ду иза. Вай дахар царна дӀадоьлла къинош ду и, и матта царна долуш долу къинош ду и. Вай цунах чӀогӀа лардала деза шуна, само е еза, масалан, цхьаммо гӀийбат деш гича, я бухӀтан деш гича, масалан, сацо веза, хьехам бан беза, хьехар дан деза, хаза дош аьлла, кӀеда аьлла, хьажа веза, хӀуъа дина, масалан, и цуьнга юха эцийта, масалан. Шена хьалха деш далехь, масалан, нехан сий тӀе кхуьйсуш далехь, телефон дӀатоха еза нехан сий тӀе кхуьйсуш валехь. Хьажа яра меттехь, яра, яра баха, яра ахь диний, яра ца дина, масалан. Яра бакъ ду, я дац. Аьлча хьайна дӀадаьлла ма дуй иза. Вай иштта ца до. Вай иштта ца дон дера, вайна юкъахь массо а хенахь и хӀуманаш лаьтта, и аларш, и бахарш, и дийцарш, и эладитча вайна юкъахь лаьтта. Цундела бусулба саг цӀена хила везаш ву. И гур хьалха шений Аллахьан юкъахь йолуш йолу юкъаметтиг ца хила веза, иза санна ларо езаш наха царна йолуш йолу юкъаметтиг ю. Нехан сий ду, хӀунда аьлча Аллах Дала хьуна геч дахьа, ахь бухтан дина-кх, масалан, суна ахь бухтан дича, Аллах Дала хьуна геч дахьа, и адам ахь къинтӀера даккхалца хьуна геч хир доцу хӀума ду иза. Я цуьнгара къа хьаэца дезар ду хьан, я цунна хьайн дика дӀадала дезар ду хьан къематдийнахь. Цхьа а шеко йоцуша оцу къематан Ӏарасачкахьа, оцу йовхонехь тӀедеана, инзаре къаьхьа а долуша, тӀебалийна малх болуша, гӀуьттина йовхо а йолуша, татолаш санна вахьа оьхуш хьацарш а долуша, оцу юкъахь и адам леха дезар ду-кх хьан. Кхин хӀумма а дацахь, кхин цхьа хӀума ца эша, и адам леха деза-кх хьан цу къематдийнахь. Цуьнца чӀир екъа, масалан. Тахана ду дуьнен чохь дерг атта ма ду, тахана телефон дӀа а тоьхна, Дела, къинтӀера валла, ас дар, важа дар, масалан, ас аьллийра, важа аьллийра. Алара, и къинтӀера ца вер волуш, почти сага ва а ма вац, даже ца валахь боху иза, масалан, аьлла-кх ахь цуьнга, хьайн тӀаьхьа дерг кхочушдина-кх ахь цунна. Амма къематдийнахь ойла е ахь, мел долу адам хьадалийна хьалагӀаттинчу хенахь и леха дезар ду-кх хьан, и расчёт е езар ю-кх хьан. Ткъа тахана вай дахар цхьана дийнахь дӀадолуш а ма дац шен хилар царна. Тахана шарахь, 10 шарахь, 20 шарахь, 30 шарахь, 40 шаре, 90 шаре бовлуш нах бу. Ткъа тахана ахь дахарехь лелийна долу хӀуманаш ахь кал ца даьхча, царах жоп дала дезар ду-кх вай. Цундела сийлахьчу Аллах Дала вай меттанаш лардойла, сийлахьчу Аллах Дала цу меттанашаха, цу метте баланаха а лардойла вай къам а, тӀаккха вай къахьоьгуш ца хилахьа, вай хьехаме а ца хилахьа, вай дагадоккхуш ца хилахьа, и хӀума дицлой, адам гена долу, цундела вай юха-юха дийца дезаш хуьлу-кх хӀара. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا. Кху тӀехь ас тахана тоам бийр бу. Вай кхидӀа хаттар луша, вай эфир кхин цхьана эха сахьтехь дӀахьур ю-кх вай. بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله، أبو خالد. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Деш ду, могуш-м. Алхьамдулиллах, Дела къинхетам бу. Абу Халид, хаттар, хӀинца, масалан, саг воцахь, саган гӀийбат дина, гӀийбат динехь цунна хууш динийла цо иза, дицделла динийла цо иза. ХӀинца и саг къинтӀера ваккха везий цо? Я суна иза цхьаболу Ӏеламнаха олуш хезира суна, и саг къинтӀера ваккха ца веза аьлла, цо хьайн дина долу къа гучудаккхар санна хӀума ду иза аьлла. ТӀаккха ахьа оцу сагана цхьа доӀа дичхьана, кхачаме хуьлу аьлла. Хьая, тоба дина Аллахьан гергахь доӀа дичхьана, кхачаме хуьлу аьлла. Иштта дуй или муха хуьлу иза? Аллах реза хуьлда. Аллах реза массарна хуьлда, баракаллаху фик. Ша и аслунгахьа и саг къинтӀера ваккха веза, шу зудехь цхьа шеко яц. Ша аслунгахьа «فليتحلله» аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, хьанал войтийла цо ша аьлла. Хьанал войтийла цо ша. Хьанал ве олу кхуьнга, масалан. Иза ша аслунгахь хила дезаш дерг ду. То есть хьо къа дӀадаккха гӀерташ хилча, доцуш санна дӀадаккха гӀерташ хилча, хьо и саг хьанал веш ву. ТӀаккха и хьо хьанал вайта веш ву, нийса аьлча. ТӀаккха иза иштта бен ша аслунгахьа дӀадолуш дац иза, хӀунда аьлча хьуний Аллахьан юкъахь дерг атта ду, нахана юкъахь дерг хала ду. ТӀаккха ахь гӀийбат динехь, бухтан динехь, ахь телефон тухий, масалан, иштта, иштта, иштта аьллера, яра хеза хезнера суна, яра, яра аьллера ас. КъинтӀера валалахь шена, дохковаьлла хьуна со, масала. Иза ша аслунгахь дан дезаш дерг иза ду. И далуш дацахь бохург ду иза, Ӏелимнаха хьедина. И далуш дацахь, и дича дукхах зе хир далехь, масалан, хуьлу-кх цхьадолу адам, масалан, ахь цхьа хӀума алахьа, цо хьо, масалан, хьо велла дӀаваллалц хьоьга вистхир вац-кх иза, например. Цул а дукхах, то есть ахь хьо иза къинтӀера ваккха ахь олучул а дукхах зе дер долуш делахь цунах, масалан, дуй, ахь иза аьлча, иштта меттехь олу цара, масалан, я хьуна карош вац-кх и саг, ахь сий тӀе кхойдина, я хьуна вевзаш вац иза, масалан, я цхьа Ӏелим сагана тӀе сий тӀе кхийдина хьо, масалан. Хьуна вевзаш вац, цуьнан связи вала вариант яц хьан, то есть хьо ваьлча а, ца ваьлча а цунах цхьа а пайда а бац, масалан, бац. Цунна шен йовха шийла а яц хьо, хьо шен связи ваьлча а, ца ваьлча а. То есть хьуна девзаш адам хила, хьуна ца девзаш адам хила. Ткъа ца девзаш долу адам, масалан, ахь тоба а дина, дохко а ваьлла, цунна гечдар дехар Ӏелимнаха хьахдина ду иза. Цунна гечдар дехарца, цунна пайда хир бу аьлла. То есть цо оцу сагана гечдар дехарца, цунах пайда хир бу аьлла. Амма ша аслунгахьа и саг къинтӀера ваккха везаш ву. Ша и саг къинтӀера ваккха везаш ву, и ваккха. Тем более хьуна вевзаш валахь, масалан, доттагӀа ву, шича, маьхча ву, кхидерг ву. Иштта хьуна вевзаш валахьа, масалан, хьо цунна сий тӀе кхийдинехьа, цуьнга вист хуьлу-кх хьо, вист а хуьлий къинтӀера ваккха. Баракаллаху фик. Шен къинош гучудахар кхузахь, шен къинош гучудахар хуьлуш дац, цундела ахь цхьаьнгге дийцина ма дуй иза. Ахь цхьаьнгге гӀийбат дина ма дуй иза. Хьан къайлаха къа ма дац хӀара. То есть цхьа оха цхьа къайлаха къа дина хилча, понятно, эр дара вай, цхьа къа гуш вохуш ваьлла. Кхузахь ахь цхьаьнгге дийцина бо, гӀийбат бухтан цхьаьнгге дийцича бен хуьлуш ма дац и. Ткъа, соответственно, ахь и дийцинчуьнга а юха даккха деза ахь къамел. Делахь, ас иштта, иштта аьллера цунна, иза бакъ дац хьуна. Со цунах дохко ваьлла, ас иза къинтӀера ваьккхина аьлла. Иза а сацо веза хьан кхин тӀехула тӀе. Цо дан кхечуьнга дӀадийцина хир ма дай иза. То есть и распространяться мел дан хьуна къа хир ду. То есть и ахь даржина долу хьох бахьана даьлла, ахь даржина долу къамел дуй, масалан, ахь соьх лаьцна цхьаъ олу, аьлча, масалан, цо ваха кхечуьнга олу, кху цо вуьйда кхечуьнга олу, цо вуьйда кхечуьнга олу, и массеран къа хьуна тӀехь хир ду. То есть иза кхераме ду иза. Кхераме ду, цунах бусалба саг ларвала веза. Ахи, хьалха хаттар, къинтӀера вала. Телефон тоьхна. Нагахь санна дукха дезаш, хӀора баттахь, пятница дезаш кхахь тӀе кхаьчча, хӀинца Къуръан чекхдоккхучу хенахь, пропустить дан мегар ду яхь, иштта пятница доьшуш хилча, хӀора ту кхахь тӀе хеттар аса хаттар. Баракаллаху фик. Мегар ду хьуна, проблема яц, амма хьо Къуръан доьшуш хилча, ТӀаккха цу юкъе, масалан, но ша и именно пятницехь аьлла, и Суратул Кахф пятницехь аьлла, цхьа билггала деана хьадис мел гӀийла лоруш ду Ӏелимаш наха, и именно пятницехь деша деза аьлла Кахф. Цундела ахь и кӀиран чохь чекхдоккхучу хенахь и Кахф деш хилчхьана, иза пятницехь деш а, ца деш а, башхалла яц хьуна. То есть цундела ахь юкъе ца доккхуша, ахь иза дӀа чекхдехчахьана ваьлла хьо, как пятницехь деш а, ца деш а, башхалла яц цигахь. Юха доьшуш чекхволуш тӀекхаьчна тӀехвала йиш ю со, марха бан. Да, тӀехвала йиш ю, а дешнехь тӀехвала йиш ю бохург ду-кх иза, масала, пятницехь дешнехь. Да, доьшуш ду, я, вот. Да, цундела проблема яц хьуна, проблема яц. Просто цхьа Къуръан чекхдаккха ният долуш, а доьшуш хилча, вот, а пятницехь доьшуш хенахь и ният долуш деш дика хир ду-кх, то есть цу юкъе ду аьлла. Иштта хуьлу сан ният, да, чулорар ву аса, вот. Да, да. ТӀаккха сан дара, тӀаккха кехат хӀумаш дечу хенахь, сан ахча ладойгӀа, ма болу доьзал бу и бан, ахча хьаоьцуш. Сан наха юкъабай сихо до гӀуллакх. И дешдала кехат хӀума сиха хьаэца. Мегаш дуй иштта ахча делла гӀуллакх дайта? Делахь, ахи, шайна ахча делла гӀуллакх дайта, сан нахана, масалан, то есть сан нахана тӀехула волуш, сан очередь эр ду-кх вай, сан очередь тӀехула волуша, нахана взятка а луша, ахьа и деш хилча мегар дац иза. Иза нахана цунах цхьа новкъарло йоцуша, шен цхьа услугаш хуьлу, масалан, 5000 дича кӀирнахь ло цара, 3000 дича шин кӀирнахь до цара, 1000 рублей дича баттахь до цара, масалан, кехат. Иштта выбор йолуша цигахь, массарна а доступно йолуша, и выбор йолуш хилча цигахь цхьа а проблема яц. Кхетий? То есть и ахча делла и да. Амма нахана зулам хуьлуш цунах. ХӀинца, масалан, лаьтташ очередь ю вай, масалан, да? Лаьтташ очередь ю, там 30 саг лаьтташ волуш, а вогӀу, цхьаьнгге договориться а дина, 1000 рублей делла, раз аьлла, чекхволу нахана гергуш, масалан. Чекхволу кхо. Иза зулам ду, иза взятка ю, иза мегаш дац, иза хьарам ду. Аллаху. Иштта и хӀума ца хуьлу, ца юкъа долуш. Вай кхузахь долуш, Европехь болуш, аса кехаш дойгӀа, наха хьалха доккху цаьрца нах чу, тебя не ходят, собирают бумаги. Да, да, иза вообще проблема яц, ахи. Иза вообще проблема яц. Владика, декъа бой. Амин, яки, баракаллаху фик. Иза векалат цӀаном ду-кх иза. Абу Халид, сан кхин дар хаттар. Аллах реза хуьлда хьуна. Амин, яки, баракаллаху. Сан хаттар хӀинца тахьаккум вопросах лаьцна дара сан. Тахьаккум иза ша Ӏибадат юкъадохуш хӀума дуй иза? ХӀинца, масалан, Ӏелимаш наха хӀинца Ӏибадат ду аьлла хьахдина ду иза? Я ша цхьа шина сагана юкъахь цхьа олар цунах иштта хӀума ду иза? ТӀаккха и, хӀинца, масалан, саг цхьа тахьаккум, хӀинца Ӏибадат далахь иза. ХӀинца цхьа кафир, хӀинца кхузахь муха цхьа тхо долчу гӀалахь цхьа хьо хиле, цхьа саг кафир ву иза. Цо иштта бусалба наха шайна цхьа хилла цуьнан цхьана саги царна латар цхьа нисделла цуьнан. Кхунна тоьхна я кхо дӀатоьхна, но хӀинца билггал хаьаш дац кхин цигахь муха ву хӀума. ТӀаккха цига кхунна шайна бойуш болу цхьацца бусалба наха кхо иштта шайн суд ю, шайн суд ду, кафирский. Цига как количество иштта хьадуьйла, шайна цу хӀуманах цхьа поддержка ю. ТӀаккха цигахь судить дийр долуш ду по тагӀутским законам. ТӀаккха иштта меттехь вахар, оцу судде вахар муха хуьлуш ду иза? Алла реза хуьлда. Алла реза хуьлда. Ша тахьаккум Ӏибадат ду, цхьа шеко сийлахьчу Аллах Дала Къуръан чу хьехина ду иза, хьукум шена хилар, хьукум шега дерзо дезаш хилар, тӀаккха шен ша доссийна долу хӀуманца хьукум дан дезаш хилар. Иза билггал Къуръан чу хьахдина ду сийлахьчу Аллах Дала. ТӀаккха иштта долу меттехь, масалан, и хӀинца Аллахьан хьукма доцу кхин хьукум деш хилча, цу хьукмехь дакъа лаца йиш йолуш вац бусалба саг. То есть Аллахьан хьукман дуьхьал догӀуш долу хьукум хилча, и цу хьукме дакъа лаца а, тешалла дан я, масалан, присутствовать дан бакъо йолуш вац бусалба саг, цхьана нуьцкъара цхьа хӀума ца хилахь дуй. ТӀаккха вуьшта иза бусалба саг цу хӀуманах генавала вуьйш ву, шен ма хуьлу цу юкъахь дакъа ца лаца, шен ма хуьлу цу юкъахь дакъа ца лаца, цу юкъе хьекха ца вала, хьакха ца вала, иза бусалба сагана тӀехь ду. Амма тахана цхьа илла-билла кхин цхьа а хӀума дан а доцуша, цхьа, масалан, я нуьцкъара хуьлийла иза, я, масалан, цхьа саг вийна ваьккхина цхьа хьал хуьлийла иза, масалан, шен хьакъ юха ца дерзалаш цхьа Ӏелимаш наха магочара иштта магош ду иза. То есть цхьанна агӀор, цхьа а агӀо бац цунна, масалан, йоӀ дӀайигна-кх хьан, например. ЙоӀ чуьра лачкъийна-кх хьан йоӀ, масалан. Ткъа иштта меттехь, дан мега иза аьлча, то есть са ду кхузахь, бусулба са ду кхузахь дерг, масалан, хӀу цунах, довш дерг, масалан. Я хьан бер ду, я хьан зуда ю, масалан. Ткъа иштта меттехьа мегар дуй аьлча, иштта меттехь магадо иза, масалан, то есть как, муха оцунах ала, как крайняя необходимость или муха, кхин ца вагӀал вала меттиг йоцучу меттехьа, то шарӀ дац цунна вообще, тӀаккха эца метте цара обратиться ца дахьа, цунна накъостал ца дахло-кх цуьнга, например, цхьанна агӀора гӀо ца дахло-кх цуьнга. Иштта меттехь магош ду иза Ӏеламнаха, то есть ца валла дуй. Вуьшта ша ослунгахь бусулба сага царах дӀахьехула юьйш вац, ша цхьа дов даьллехь, разборка йинехь, масалан, тоьхнехь, хӀуъа дина иза, иза Ӏедале ца валийта агӀо лело езаш ву иза. То есть и даже керист саг цуьнца цхьаьна довдане, девне ваьллехьа, иза Ӏедале ца валийта агӀо лело езаш ву. Цундела Ӏедале даьллачул тӀаьхьа дальше дӀадоьду иза. То есть суде долу иза, тӀаккха иза, кхунна цу юкъахь дакъа лаца дезаш хир ду, ладегӀа дезаш хир ду, тӀаккха хьийза везаш хир ду. Цундела и хӀума бусулба саг ма-хуьллу цунах сторониться дан дезаш ву. Бусулба саг ма-хуьллу цунах сторониться деш, Дала Къуръан чохь а хьехадина долу аят вайна гуш ду-кх, масалан, ца го хьуна, шаьш иман диллина бохуш болу, лелаш болу нах а, «يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت», боху АллахӀ Дала. Лууш бу-кх уьш, кхин дагахь шайн даг чохь лаам бу-кх церан оцу кхеле вала. Керист саг кхеланча гӀотто бохург ду-кх, цу хенахь КаӀбил Ашраф ву цигахь вуьйцуш верг, жуьгтийн молла. И жуьгтийн молла шайна кхеланча а лаьцна, цунна тӀе баха лууш бу-кх уьш, иман диллина бу бохуш берш, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. «يريدون» боху цо, лууш бу уьш цига баха. «وأمروا أن يكفروا به». ТӀаккха АллахӀ Дала ша амар ма динера царна, цуьнца цхьаьна керстанал де аьлла. Оцу кхелланца цхьаьна керстанал де аьлла. Ткъа цунна керстанал цо ца теша бохург ду-кх иза, цунна харц яр бохург ду-кх иза, цига ца вахар бохург ду-кх иза. Ткъа цундела иза и ша и кхеллаха бусулба сага, то есть керист кхеллаха, керист законашаха бусулба саг ларвала везаш ву. Тахана вайн юкъахь даьржина ду-кх, масалан, цхьа жима дов ма даьллехьа, я зудчун цхьа хӀума дага ма деънехьа, йоьди шен цӀийнден заявление язйо. Шен цӀийнда аравоккху, шен цӀийнда чу воллийта, масалан. Тахана Европехь инзаре чӀогӀа даьржина ду боху иза. Хийла бала белхош, нах и телефонаш етта-кх, масалан, цу Европера. ТӀаккха иза, и хӀун ду, и кхелла зудчунна дӀаелла, ша ослунгахь зударшка дӀаелла, и зударшка дӀаеллачул тӀаьхьа зударша лелош долу хӀума яр ду. Ткъа цара харцо а йо, цара шайн цӀийнда бусулба валехь, ламаз, марха долуш валехь, шена цхьа оцу тоьхнера аьлла, я, масалан, дов динера аьлла, я ша реза яцара аьлла, я шена цхьа харцахь лела дагадеънера аьлла, оцу цӀийндена зулам до я, масалан, цу кхеле йолу. Кхеле валар Делах валар ду шуна. То шен цӀийнда, масалан, шен цӀийнда вуй, шен цӀийндена бохам бина, муххале керист Ӏедал цунна тӀе а тесина, вай хӀинца дийцинарг ду-кх иза. Керист Ӏедал цунна тӀе а тесина, и кхеле ялар дуй, иза керстанал ду шуна, динах вохош, кхетий шу, динах вохош, дин чуьра аравоккхуш хӀума ду шуна. Цундела ларвала веза цунах. Бусулба саг ларвала веза церан кхеллаха хьакхаваларх. Валлаху аӀлам. АллахӀ реза хуьлда, Абу Халид, короткий кхин цхьаъ лур дара. Къиган яа хӀума яла мега, масалан, со волчохь аса хӀинца бугӀий сан бепиг кег, со подоконник тӀе елча, къиг яа йогӀу, со дӀахьор йиш иштта. И шей эш аьлла хезира суна динехь царна. Яа хӀума яла мегар дуй, Алла реза хуьлда. Алла реза хуьлда, ахи, баракаллаху фик. Валлахь, хьажа веза, талла деза, ахи, къиг. Къигган йоам ялар, да? Да, это уже серьёзный вопрос. Дага а догӀу шуна цхьацца хаттарш. Ассаламу алейкум ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Абу Халид, цхьа хаттар дара сан. Ши стаг ламаз деш хилча, примерно, шиъ бен вац и шиъ. Молла, имам цхьа жима хьалхаваьлла хила веза или когаш гӀовгӀанах хила беза церан? Ши истистехь хилча, Ӏелимнашна юкъахь разногласие ю иза, хьалха волий, ца волий аьлла. ГӀолехь дерг цигахь истисти дӀахӀоттар ду, жимма хьалхавалар цхьа галдаьлла хӀума дац, мазхӀабашкахь тайп-тайпана ду иза. ТӀаккха вуьшта истисти дӀахӀоттар гӀоле ду, если ши саг бен вацахь, валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. ХӀаъ. Вай жамаӀатехь ламаз деш, тӀаьхьара Фатиха, хьалхарчу имамо хӀинца Фатиха дешна ваьллачул тӀаьхьа Фатиха дешар дац, эр дарий хьаьтта вехаш дерий со? Фатиха дешара Ӏелимашна юкъахь къовсам болуш хӀума ду иза, муха дийча, иза дукха болчара чӀагӀош ду иза деша аьлла. ЧӀагӀош ду иза деша аьлла. ТӀаккха и дешча муха дийча хьо разногласи юкъара ара волуш ву-кх хьо. Дешча муха дийча, то есть хьан ламаз кхочуш хуьлий, ца хуьлий аьлла хаттар ма дуй цигахь лаьтташ дерг. ТӀаккха и цундела муха дийча тахана и дешча гӀули ду. ТӀаккха маца деша деза аьлча, или иза имамо ШафиӀи мазхабехьа, имамо цу юкъахь меттиг лохьа хьуна суратан, Фатихьатан юкъахь, цу юкъахь доьшу иза. Ца лохьа, цуьнан царний Фатихьа доьшуш лаьтташехьа, цуьнан царний Фатихьа доьшуш лаьтташехь деша йиш ю хьан иза. ТӀаккха юха, или иштта дешалаш дацахь, тӀаккха цо сурат доьшуш хан доьшур ду иза. Валлаху аӀлам. Аллах иза масана хир, баракаллаху фик. Сайд-Ӏали, Хьамзат Чумаковех лаьцна хаттар де аьлла хьоьга. Ма дийца аш. Аьтто бац, бац. Бац, ма тӀе вала. Всё, да, хазин хайдонца. Аллах реза. Аллах реза, масана хир, баракаллаху фик. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ламаз деш пес тилар обязательно дуй бах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ламаз деш воцча пес тилар суннат ду-кх иза Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам, коьртахь цо хӀума лелош хилла. ТӀаккха бусулба стеган сифат ду-кх иза. Ламаз деш, ца деш аьлла хӀума дац шуна деана. То есть ламазехь обязательно долуш, ламаз доцучу хенахь йоцуш, бусулба стеган куц ду-кх иза. Бусулба стеган куц ду иза, лелийча дика ду иза, ца лелийча къа а дац иза. Да, муххале цхьа еха меш лелош, цхьа иштта саг валехьа, муха дийча, иза кхин а чӀогӀа хир ду иза, хӀунда аьлча еха меш лелора, если цо иза керист нахах тера лелехь, иза лар тӀехь хир дац, масалан, хвостикаш деш, ободокаш, юркаш, масалан, керист наха ма леладарий. Иза лар тӀехь хӀума дац бусулба сагана. Бусулба саг, масалан, еха мас лело, шайн суннат ду аьлла, еха мас лелош валехьа, коьртахь хӀума а лело еза. ТӀаккха ша и цхьайолу меттигашкахь мелла чӀогӀа ду иза, масалан, Ӏадат юкъахь и далехьа, муххале а лело деза иза. Масалан, Ӏадат юкъахь ду-кх, масалан, боьрша саго коьртахь хӀума лело езаш. Масалан, товш дац цунна, ца лела. Иза Ӏадатехь хилча, иза муххале а лело еза иза. Муххале а лело еза иза. Тахана молло лело езаш яц коьртахь хӀума. Бусулба саго лело езаш ю коьртахь хӀума. Валлаху аӀлам. Абу Халид, кхин цхьа хаттар дара сан. Шайн иджмаӀ юй, Ӏеламчу нахана юкъахь иджмаӀ елахь, иза далил санна лоруш ду или дац? Ну, дукхах болу Ӏеламчу наха, ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏеламчу наха, иджмаӀ ша, иджмаӀ билггал сецъелехьа, иза далил лоруш ду. То есть как третий источник в религии. То есть Къуръани, суннати, иджмаӀи олу цара. Къуръани, суннати, иджмаӀи. ИджмаӀ батӀил тӀехь, харцон тӀехь хуьлуш яц, хьуна ма хаъара, Ӏилманехь барт хуьлуш бац харцон тӀехь. ТӀаккха иджмаӀ ша, тӀаккха цул тӀаьхьа царна юкъахь разногласие сен тӀехь ю, иджмаӀ муьлхха ю считаться деш далил. То есть в первые три века хилларг ю, я цул тӀаьхьа хила йиш йолуш ерг, цул тӀаьхьа хуьлуш ерг а къобалъеш ю, цул тӀаьхьа иджмаӀ шайна ма хаъара сукути ю, масалан, лафзи ю. ТӀаккха иджмаӀ сукути лоруш ю я яц, масалан, оцу далил юкъахь. То есть сукути бохург ду, промалчивание ю-кх иза. То есть, как бы, цхьаммо цхьа хӀума аьлла, цхьана Ӏелам саго цхьа хӀума аьлла, и массара промолчать дина-кх. ТӀаккха цунах иджмаӀ лору я ца лору аьлла разногласие ю. ИджмаӀ лорахь, тӀаккха и далил лору я ца лору аьлла разногласие ю. ТӀаккха иштта как бы ду, ну, вуьшта иджмаӀ лафзи юй, масалан, ала аьлла, Ӏелимашна ала аьлла, царна дуьхьал цхьа хӀума хилла а ца хилла, цхьана махкахь, вай цхьана заман чохь, бусулбачу нахана юкъахь барт хиллехь, иза иджмаӀ лоруш ю, Ӏелимашна, тем более ала аьлла иза далехь, то есть проговорить дина далехь, промолчать дина а доцуш. ТӀаккха иза хӀун олу цунах ала, и иджмаӀ, масалан, хӀинца ламаз дитар, масалан, цхьа иджмаӀ ю олий даладо Ӏелимашна, ламаз дитар. ИджмаӀ ю олий даладо, но и иджмаӀ сукути ю я лафзи ю аьлла цу тӀехь, масалан. ТӀаккха и цхьа массо а Ӏелимашна, то есть сподвижникаш дийцина дац иза. Делан Элчанера хьадис ду деана, цул тӀаьхьа, масалан, иджмаӀ, сахьабашна иджмаӀ ю яц аьлла, цхьаболу Ӏелимашна хьахдина иза иджмаӀ яра аьлла. ХӀунда аьлча цхьана табиӀичо хьахдинера или шина табиӀичо хьахдинера иза, тӀаккха цунна дуьхьал олуш цхьа а ца ваьллера, масалан. То есть цунах как бы сукути олу цунах. Цундела Иштта долу хӀуманаш, иза Ӏеламнаха хьехадина ду, иза, ну, ша, в общем, иджмаӀ, как бы обобщённо аьлча, иджмаӀ далил лоруш ду. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. ИджмаӀ ша Ӏеламнехан хила барт бохург ду шуна. Ца хуучарна иджмаӀ бохуш долу дош дуй. ИджмаӀ бохург единогласное мнение, консенсус олу цунах. Единогласное мнение учёных одного периода, эр ду-кх вай, одного времени. Аса ала мегар дуй? Мегар, ахи. Ахи, цхьа ара хӀинца, это закат лаьттал хьокъехь хаттар ду со. Хьажал, цхьа хӀума эцна, цхьа гӀуллакх леладан, цунах цхьа цаер йолуш дуй, цхьа аппарат хуьлуьйтур ю, аппарат ю, короче. И хӀума эцна, амма цкъа чунна цхьа са хьайолуш ма яц, цхьа пайда хьаболуш ма яц, цунна цкъа чунна хета, цхьа вложение ю. Цунна иштта хӀума хӀинца аппарат, ну, как бизнес эцна ю и. Аха. Цунна закат дала дезар дуй? ХӀа, хӀун аппарат йийци ши? Ша хӀинца, масалан, хьажал, дӀа олу хьоьга, ша оборудование юй? Оборудование юй, масалан, цхьа балха тӀехь цхьа оборудование, цунах закат ца доху ша. Масалан, цех ю-кх, масалан. Цех ю, оцу цех чохь чарханаш ю-кх. Чарханаш тӀера закат ца доху непосредственно. Кхетий? Чарханаш тӀера, оборудование тӀера закат ца доху, но, масалан, цу тӀе хьадолуш долу пайда, кхидерг, хьийзош дерг, масалан. Ткъа иштта, например, там, машенаш елехь, масалан, машенаш тӀера закат ца доху олу Ӏеламнаха. Именно непосредственно прокат машенаш ю хьоьгахь. Непосредственно ша машенаш тӀера закат ца доху, хьан касси тӀера бизнес юкъахь долу ахчанах кхидерг закат доху, масалан. Иштта хьал ду, цундела иза хӀун ду хьаьжжина хир ду-кх иза. Вуьшта, иза эца йоркка хӀоттийна йолу хӀума, ша непосредственно на куплю-продажу машена выставить йина а, выставить йинчу дуьйна дӀа закат юкъа йогӀу иза. Ша и хӀума юргаш елахь, цо пайда хьабахьаш яцахь, юргаш елахь и хӀума ша, масалан. Кхетий? Суна хьан хаарехь, и хӀун ю иштта, цхьа косметический салон ю, зударший, вот, цу чу лаьтташ, А, цу тӀе закат ца догӀу, а, цу тӀе ца. Ну, иза чарх санна ю-кх иза, чарх санна хӀума ю иза. То есть косметический болх бан эцна, масалан, я стоматологический болх бан эцна, например, оборудование ю. ТӀаккха и стоматологи цу юкъахь, цо ахча даккхар касси юкъахь, кхидерг цунах закат тӀе хьалакхачахь, тӀаккха уже закат лур ду цо. Иштта косметологи ю иза. Башхалла яц, цундела ша непосредственно аппарат тӀе закат ца догӀу, иза юргаш яцахь. Валлаху аӀлам. Джазакаллаху хайран. Ва джазака, баракаллаху фик. Абу Халид. Эфендим? Цхьа хаттар дара сан, цхьа бизнесехь лаьцна. ХӀинца примерно в аренду сдавать еш цхьацца товар для декорации ю, хӀинца свадьба хилча залнаш хуьлу. Масала, хӀинца зезагаш, не зезагаш, тайп-тайпа декорацеш хуьлу-кх. Если хьуна хууш делахь, и свадебный зал ю, чу хьарамаш хӀума хир ду, ловзарга, музыка ва иштта хӀумаш хир ду, хьуна хууш делахь, хьарам бизнес хир ю иза. Оцарна дакъа лоцуш санна хир ву оцу хьарам хӀуманна. Делахь, иза иштта ала йиш яц, иза муха дийча, хӀунда аьлча, тахана ахь беш болу болх буй, ахь деш долу хӀума хьарам ца хилчхьана, например, хӀинца гӀанташ аренду сдавать деш ву-кх, масалан. Свадебный салон шен, гӀанташ хуьлийла иза. Я ахь ма бахара, ахь еш йолу декораци, ахь беш болу болх, цхьа хьарам болх бацахь. Непосредственно. Иза цара цу чохь, масалан, уьш, муха цунах, ша и той гӀотта гӀирс бу-кх ахь луш берг, масалан, да, той гӀотта и гӀирс бу, амма цара цу юкъахь цхьа къа латадинера аьлла, я, масалан, эшар латийнера аьлла, я цара къаьркъа мел лера аьлла, хьуна цунах, Аллаху аӀлам, хьан цунах и ахь именно беш болу болх цунах хьакхалуш бацахь, хьуна цунах къа хир дац. Ткъа иза муьлхха ахь бохуш долу хӀума, муьлххачу хӀуманна хьокъехь ала йиш ю иза. Тахана муьлхха, масалан, даже хьан продуктовый магазин елахь ала йиш ю иза. Кхетий, масалан, продуктовый, хорошо, продукт йохка мега царна, масалан, банкетный зала. Или, масалан, царна сотрудник ву, масалан, цунна продукт йохка мега и так далее. Цундела ахь непосредственно ахь деш долу гӀо дуй, и, масалан, камера снимать ян воду-кх хьо иза. Например, камера снимать, вот эцу метте хьо уже дакъа лоцуш ву, непосредственно дакъа лоцуш ву. То есть и той, и боьхалла снимать еш ву хьо, масалан. Сурт доккхуш ву хьо, масалан. Вуьшта ахьа, масалан, и духар ду, например. Зударий духар ду, и духар дӀакъевлина духар дац-кх ахь сдавать деш дерг, масалан. То есть гӀабалеш эр дуй вай цунах. ХӀун олу цунах ала, тӀелетта ю-кх уьш, масалан, я чекх са гуш ю уьш, я, масалан, дӀакъовлаелла яц уьш, пхьарс хӀума дӀакъовлуш яц уьш. Иштта долу хӀума, то есть непосредственно къа тӀехь Дакъа лаца йиш яц хьан цигахь. Амма, в общем, цхьа долуш долу хӀуманаш дуй, то есть цхьа обычно долуш долу муьлххачу хӀуманахьа, лелош долу хӀуманаш, иза хьоьгара бехк хаттам хир бац, валлаху аӀлам. Мегаш ду, и, примерно, свадебный коч юй, нускале хуьлуш долу, кӀай коч. Иза, примерно, ма эр ду хӀинца. Цхьа чилбаб санна хилча иза примерно. Ну, иза кӀай ю-кх, иза гуш ду-кх, что свадебный коч. КӀай хилча хӀун проблема ю? КӀайг хьарам ма яц. То есть хьарам яц, но иза именно цхьа керста хӀума ма дуй, кӀай хилар и коч. ХӀунда? Керстане хӀума ма дуй иза. Цаьргара хьаэцна ма дуй иза. Ша и коч кӀай хиларий? Да. Дуй те? Со иштта кхета цунах. Не знаю. Ну, хьажа веза, талла деза иза, масалан, массо а дуьнен тӀехь, массо а меттехь а ду иза иштта лелаш, как бы. То есть нускал кӀай духар доьгӀна, то есть, в общем, хуьлуш ду-кх бусулбанашна юкъахь, керстанашна юкъахь, суна ца хаьа, кхин агӀо и духар хуьлуш суна ца йовза меттиг иза, имеется в виду, Ӏарбошна юкъахь массо а меттехь, масалан, бац. ТӀаккха и, масалан, гӀабали кӀай хиларха, иза хьарам хуьлу аьлла хӀума дац, и тӀелеттий, иза чекх са гуший, иза, ну, шен нарушенеш ца хилчахьана. Ша даже зуда юй, масалан, зудчун кӀай духар дуьйла йиш йолуш ма ю зуда, масалан, ша аслунгахь. Кхетий, суннат Ӏаьржа дерг духар ду, в общем, да, как бы зуда Ӏаьржа духар лелар ду. Амма кӀай дерг дугӀа йиш ю, аьлча кӀай дерг дугӀа йиш ю. То есть зудчун кӀай духар дугӀа йиш ю. Обществе Ӏаьржа духар делахь, примерно, цхьана паччахьна. Ахь кӀайниг ду, ахь хьо баьлла цхьа, заметно ду-кх. Но иза-м ду дера, если шухӀра олу цунах, либасу шухӀра олу цунах. То есть иза выделяться дан гӀерташ долу духар ду иза. Масалан, ахь ваха а вахана, масалан, иштта меттехь, цхьа вообще кӀай дерг ца лелош меттехьа, иза вообще инзаре хеташ меттехьа, я, масалан, цеций хеташ меттехь, ваха а вахана кӀай духар доьхча зудчо, масалан. Да, конечно, даже боьрша са гу доьхча а хир ду иза иштта меттехь. Цундела иза как бы уже цхьа индивидуальный вопрос ду. Вуьшта, в общем, бохуш ду вай, иза как бы хӀинца зударшна мегаш долу духар ду, иза цо, то есть мегаш доцуш дерг цо цхьа выделяться деш, из всех выделяться деш, то есть цхьа красно-розовый, там, не знаю, цхьа жёлтый, цхьа чересчур яркий цветаш ю, уьш ца мега зударшна. Вуьшта выделяться деш йоцучу нахана юкъахь цхьа бӀаьрг тӀе гӀуттуш эр ду вай цунах, бӀаьрг тӀе гӀуттуш йоцуш муьлхха болу бос мегаш бу зударшна. Ӏаьржа берг мега, коричневый мега, тёмно-серый, там, не знаю, зелёный и так далее. Иза дукха яркий ца хилчахьана дуй. А кӀай цвет а мегашчарна юкъахь лоруш ю. КӀай цвет а мегашчарна юкъахь лоруш ю. Валлаху аӀлам. Аллах реза хуьлда, Дала сий дойла. Амин, баракаллаху фик ва ияк. Я Аллах, тӀаккха зал сдавать дер муха хир ду боху, цу чохь цаьрга хелхарш дойтуш. Делахь иза, ша зал сдавать дера, той дан зал сдавать дера. Иза, масалан, хьан цу чохь цхьа гӀирс, ахь Ӏайха гӀирс гӀиттош бацахьа, цара шаьш, масалан, и цу чохь цхьа до аьлла, той гӀоттара ша къа дац. Той гӀоттар къа дац. Амма оцу къа тӀехь цаьрцани дакъа лацар къа ду. Ахь, масалан, цу чу акустик гӀоттайо-кх ахь цу чу. Я, там, не знаю, сцена гӀоттайо-кх ахь цу чу, певцишин, там, и так далее. То есть иштта дича, хир ду муххале, и ца хилийта, и вайн юкъера дӀадаккхийта къахьега дезаш ду-кх вай. Тахана, алхьамдулиллахӀ, вайн гама гини шорта залаш ю, цу чохь Къуръан бен деша а ца доьшу, я нашид бен хила а ца хуьлу, я назми бен хила а ца хуьлу. ТӀаккха хьарам хӀуманаш ца хуьлу, дан йиш йолуш хӀуманаш ма дуй уьш тахана. Тахана 21 век ма ду вайн. Тахана, амма цу чу ван вен цхьаммо ловзар хӀоттийнера аьлла, масалан, ахь сдавать деш йолу зал чу, иза, Аллаху аӀлам, хьоьгара барт-хаттам хир болуш хӀума дац. Ахь цаьрца дакъа ца лаьцчхьана, валлаху аӀлам. Делахь, смешивание полов ца хуьлуш, тойш хуьлуш дац бо, делахь дукха хи. Тойш хуьлуш догӀун, дачо догӀун, иза луучо да а догӀун, цхьа шеко яц цу тӀехь. Иза вайна гуш а ду. ТӀаккха ма ца луучо ца доккху иза. Смешивание полов хуьлу цигахь, ловзарш хуьлу цигахь, къаьркъанаш хуьлу цигахь, къаьхьа де хуьлу цигахь просто так. Абу Халид, оцу хӀинца, масалан, я сдавать деш йолу зал яц. ХӀинца цхьа йохк-эцар царна а хуьлу иза, масалан, хӀинца и хьуна тӀевеана волу саг, цо хьоьга юьхь дуьхьал хьан боху-кх хӀинца, масалан, ас кху чу ловзар хӀоттор ду, иштта ловзар дан гӀерташ, иштта хӀума дан гӀерташ дара тхо аьлча. Иштта хӀинца со нийса кхетий цу хаттарх, иштта меттехьа, цунна иза дац, мегар дац иза. Да. Масалан, хьуна хьан тӀе а веана, просто саг ву, бусалба саг ву иза. Цо шайн зуда яла гӀерташ вара аьлла, иштта ахь цунна сдать йо, иштта меттехь мегар ду. Иштта Да. Нийса кхеташ вуй со цунна? Нийса кхеташ ву хьуна. Нийса кхеташ ву. Хьайна лаахь, ахь хатта ца хаттахь хьуна, хьайна Ӏилманчаша олу-кх, хьайна хьайна бохам хир долу хӀума хатта ма хаттахь, олу цара иштта долу хӀуманаш тӀехь. То есть хьо непосредственно дакъа лоцуш ца хилча, например, хӀинца цхьаммо цхьа ван вийна телефон юргуш ву хьуна, масалан. Хьажалахь. Телефон юргуш ву или велосипед юргуш ву, масалан. И фирменный велосипед ю иза, хьуна хаьа-кх, масалан, ну, за 40%, за 50% скидки царна юргуш ву цо. А может быть, у тебя какое-то предположение есть, что лачкъийна хила мега аьлла, масалан. И хатта дезий аьлла, Ӏеламнаха меттахь, хатта дезий, удостоверяться дан дезий цуьнгара, масалан. Ца деза боху цуьнгара удостоверяться дан. Хьайна билгалдаьлли, далил царна билгалдаьлли, тӀаккха оцу меттехь, всё, оцу меттехь, цунна ца юргу ахь иза, я цуьнан царна ца лелайо ахь юкъа меттиг. Масалан, хьо цхьа духиш дургуш ву, масалан, цхьа лаппарза яьлла, цхьа курбик хьуна чу еана, масалан, духи харжа яьлла со аьлча, цунна ца дургу ахь иза, масалан. Цунна дорг бакъо яц хьан иза. То есть иштта тӀедухар царна дерг иза ду, тӀаккха ер санна долу хӀуманаш царна дерг иза ду, то есть иза непосредственно хьайна цхьа 100%, хьайна цхьа билгалдаьлла долу хӀума, иза Ӏаддуьту ахь. Амма в общем мегаш дуй иза аьлча, масалан, мегаш ду иза. То есть хьо, масалан, цхьа помещение ю хьан. Цхьа помещение ю, цхьа туька хьаелла гӀаш схьа а ву, масалан. Туька хьаелла гӀаш схьа а ву, къаьркъа дорх гӀаш схьа а ву. Къаьркъа дорх гӀаш, хьуна билгалдаьлли и къаьркъа дорх гӀаш, цунна ца ло ахь иза, сдавать ца йо ахь цунна иза вообще. То есть ты не сдаёшь ему это помещение. Ткъа иштта цундела иза шен ма-хуьллу лардан деза иза, шен ларлохь дуй, шен мел ларло дуй. Вуьшта цхьа массо а хӀуманца цхьа иштта, цхьа вай ма-хеттаре, массо а хӀума идеально долуш ца хуьлу иза. Туькан чохь цхьаъ йоцуш хир дац хьуна, масалан, хьоьгара помещение сдать йина, цу чохь мо сигарка юуш ву иза, масалан. Туька ю иза, но сигарка ю цу чохь. То есть и мел долу хӀума лар ца ло иза. Вай цхьа непосредственно цхьа декъашхой вай ца хилча хьан дуй, валлаху аълам. Если снимают один зал, понятное же дело, что там будут мужчины и женщины в одном зале, даже если не будут танцевать. Этого достойно для меня было, достаточно для меня. Ну, если достаточно, да, ца елча, ваьлла кхо, проблема яц. Меги тӀаккха вежарий шу Дала аьтту бойла, мархаш къобалдойла. Мег что? Сахатта жоп хилийта бу. Air France, Али Франция, хам ца асун. ЮьстагӀ ваьллера. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи. Аллах, yes, Аллах, yes. Баракаллаху фик. ГӀалгӀай махка. Салам маршалла ду доккха. Так, иза элира вай. أنت مصري ولا إسرائيلي؟ إيش هي يا؟ ولا مصري ولا إسرائيلي. Так, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Салам алейкум, хаттар дала хан яц вай. Дер юкъ. ХӀинца жижиг даарх лаьцна, хӀинца керста пачхьалкхашкахь, например, Америкехь, и цунах лаьцна эр дарехь, и халал доцу жижиг даар. Зел баккхийчу цхьаболчу Ӏеламчу наха магадой в основе магийна ду олий, цхьаболчара дугуш ца дугуш, и муха ду цунах дерг аьлча, доккха хила дерий суна. Баракаллаху фик, ахи. Керстанехан пачхьалкхашкахьа жижиг даар, керстанехан пачхьалкхашкахь жижиг даар, иза муха дича, ша керстага шен дин лелош валехьа, иза урс хьокхуш валехьа, цо урс хьаькхина долу жижиг даа йиш йолуш ду, керстий жуьгтий я. Керстий жуьгтий я. Тахана вайн массарна билгал ду, вай муьлххачу интернет чу, муьлхха запрос йина хьажа йиш йолуш а ву, и урс хьакхар тахана дуьнен чохь лелош дац, леладан магош дац урс хьакхар. То есть бежанан урс хьакхар. Керстанашна юкъахьа, жуьгташна юкъахьа лелаш ду моьтту суна иза. Керстанашна юкъахьа, или вообще дуьнен тӀехь лаьцна долу низамашкахьа урс хьакхар, иза къизалла лоруш ю. ТӀаккха цара урс хьокхуш дац. И урс хьокхуш доций вайн массарна хууш ду. И билгал ду. Цундела цара дууш долу цигахь, церан пачхьалкхашкахь долуш долу жижиг даа мегаш дац. То есть цхьа обобщённый Ӏеламчу къамелаш тӀе а товш, керста ма буй, жуьгти ма бай бохуша, и хӀума леладан мегаш дац, хӀунда аьлча цара урс ца хьокху вайн билгал ду. Цара урс хьокхахьа, цара урс хьаькхча, тӀаккха даа мегар дара иза. Цара урс хьаькхча даа мегар дара. Цара урс хьокхуш доций хууш хилча, муххале даа мегар дац иза. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум. Ахи, со кхуза Германехь ву, со хӀинца, масалан, кхуза Германехь цхьа йолу пачкаш тӀехь яздина хуьлу, жижиг дац, цига тӀехь гешлахтат аьлла яздина хуьлу. Урс хьаькхна ю иза аьлла. ТӀаккха цхьа йолу меттигаш ю кхин урс хьокхуш. Иштта мегахь, иштта меттехь хӀинца, масалан, уьш ахӀлул китаб балахь тӀаккха. Да, мегаш ду-кх и? Ну, иштта хӀума делахь мегар ду, иштта хӀума делахь мегар ду. Если иштта, то есть урс хьаькхна ду аьлла, яздина долуш, иза бакъ долуш делахьа, даже цара хьаькхна хилча, цара хьаькхна хилча а дан йиш йолуш ду иза. Цара хьаькхна хилча а дан йиш йолуш. ТӀаккха и хӀинца, масалан, уьш билггал цхьа ахӀлул китаб ю-кх бохуш бу я бац, иштта цхьа иза хаа дезаш, тӀаккха тила дезаш хӀума ду иза. Ну, цара причисляться дичахьана тоьаш ду иза, ахи, ша ослунгахь цара причисляться дичахьана тоьаш ду иза. То есть цара шаьш керист бу аьлчахьана, масалан, мы католики, там, мы, не знаю, какие-то протестанты. Цара причисляться дичахьана тоьаш ду иза. Цара шаьш атеисташ бу олахь, тӀаккха мегар дац церан дан. Цара атеисташ бу, масалан, вообще там, цхьана хӀуманах тешаш бац аьлла, церан уже иштта хилахь церан кхетам буй. Цундела иза тала деза-кх иза. Церан тала деза иза. Вуьш ша ду Ӏелимаш наха, хӀинца тахана лоруш болуш болу керист нах. Уьш ахӀлу китаб бу я бац аьлла, разногласие ю, цхьаболчара ца лору уьш ахӀлу китаб. ХӀунда аьлча дин лелош боцун дера. А дукхах болчара ахӀлу китаб лору уьш дин лелош балехь бацахь, шаьш причислять мел бан. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум. Ассалам. Можно ли сдавать татуировку в аренду? Нельзя сдавать татуировку. Татуировку нельзя делать. Валлахи, йоккха движение мехках дӀа ца ваккха, шен татуировки ца. Ассаламу алейкум. Сказал, что можно сдать помещение под харам. Теперь под татуировки хотят сдавать. Во. Дала дела. Ира, вай, салам, ва алейкум салам. Соучастие в грехе является грехом, следовательно, такая работа харам, особенно помимо сигарет, ещё алкоголь и свинина боху. Фатваш луш цхьа воккхача. Хеттарш Telegram бот чу вуьш дуй. Хеттарш кху чу YouTube чу делча аттагӀа ду шуна, масана хьажа кхин ца во со. Ассаламу алейкум, вежарий, брат. Хотел узнать, если в магазине есть харамный товар, можно ли работать кассиром, пробивая, к примеру, сигареты или алкоголь? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Хьо даже цу чохь болх беш валахь, пробивать йеш яц хьан иза. Масалан, туькан чохь хьо болх беш ву, оцу туькан чохь, масалан, грузчик ву хьо там, не знаю, цхьа болх беш ву, оцу хӀуманах хьакхавала йиш яц хьо, хьарам йолуш йолу хӀума, сигаретах, масалан, хьакхавала йиш яц хьан. ТӀаккха и цу чохь цхьа незначительная часть елахь, масалан, 5-10%, например, из всего товара, там есть что-то запретное, сигарета олу-кх вайша, масалан. Кхин иштта кхидӀа меллиг продукт ю. ТӀаккха иштта меттехь а цу сигарках хьакхавала йиш йолуш вац хьо, нисса йиш йолуш вац хьо, я иза йоьрка йиш йолуш вац хьо. ТӀаккха иза дан ца лаш хьо болх ца балахь, тӀаккха хьан цу юкъахь дакъа лаца йиш йолуш вац. То есть непосредственно хьарамонах хьекхавала йиш йолуш дац вай. Дакъа лаца йиш йолуш дац хьарам хӀуманах непосредственно хьо декъаш волуш цу тӀехь, валлаху аӀлам. Марокко боху. Мархьабан, я Ӏумар ал-Ӏаззуй. Со, масалан, банкет чохь хир ду аьлла, той хӀинца сан бакъ юй, оцу банкет чуьра низам сайн лаамехь хилийтар соьх доьзна дуй иза? Дер ду-кх, хьарам долу хӀумаш ловзар ца дайта. Ду дера-кх, хьанах доьзна ду иза, хьох ца доьзна. Вай, дийнахь буьйсанна сдавать деш, снимать деш Ӏаш дац вай. Иза хьох доьзна ду дера-кх, иза хьанах доьзна ду иза? Нехан нахах доьзна ма дац иза. Цундела иза ша и, масалан, ша и залла цу чохь низам дӀахьош верг, и снимать деш верг ву. Цо шена лаахь къаьркъа хӀотто цо, шена лаахь зударий, боьрша нах отдельно бо цо, шена лаахь ловзар до цо. То есть иза и къинош цуьнга шега юхадоьрзуш ду. Цо гӀоттош ду цигахь низам дуй, валлаху аӀлам. Telegram бот чохь луш долу хеттарш жоп луш дуй, Сайдали? Долуш ду хьуна, иншаллах, луш ду хьуна. Так, Сафатина жоп делла. Эвакуаци, брат. Со вуьйдахьа, масалан, сан цигахь валар нисло-кх. Эвакуаци. Нисло-кх, сан хьал муха хир ду боху, испытать винаг ву. Испытать виган вон. Эвакуаци юьту, интересно. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Жижиг делла хьуна, юха и хьалал доций хиъна-кх хьуна. ТӀаккха и бусулба воцчу стагана дӀадала мега, ца мега хьуна, ахи. Бусулбана а, керистана а хьарам ду и жижиг. Бусулбана а, керистана а акхарон дӀадала деза кхуза, дӀакхосса деза, валлаху аӀлам. Бухари, СВО аьлла гӀерташ хилла я эвакуация баьхнарг дуй? Дуй та. Со эвакуация ву, да, эвакуация хӀун, причём тут, масала, со цигахь валар нисло, со хьал муха хир ду бо, испытать а вина виган ву. Ну, если СВО цигахь юьйчу гелахьа, иза пытать вина ницкъар цига виган валахьа, цунна бехказло хир ю, иза бусулба а хир ву, иза цигахь валар нисделлехьа, цунна, иншааллах, Далла гергахь бехказло хир ю, валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум, жижиг делла, иза элира вай, церан дин ма дац, церан дин да ма дац бо, лелача ширк дай цернагам. Дин ислам бен ма дац. Я Аллах, нах хӀу де бахьа тӀе ба. Церан дин бакъ ду бохуш ма дац вай, ахи. Дала Къуръан чу хьахдина ма ду: «لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة». Ма тамашийна нах ду шу, да? Бакъволу керстанал дина шуна Аллах кхоъ ву аьллачара. Ӏийса Делан кӀант ву аьллачара. И аяташ Къуръан чохь деана ма ду. Ӏузайра Делан кӀант ву аьллачара, жуьгтий. Дала Къуръан чохь хьахдина ду иза. Цу хенахь дуьйна дӀа хилла ма ду церан иза. То есть Дала вахьдорсийн Къуръан чохь хьехадина ду церан ширкаш. И ширкаш доллушехьа, цара урс хьаькхина йолу хӀума яийна ма гина вайна. Как исключение ю иза. Исключение ю иза. Церан дин нийса дин ду бохуш, цхьа ма вац кхузахь. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Микрофонаш латие. ХӀун дина? Микрофонаш латаелаш. Так. Микрофонаш аш просто массо а шайн дӀа ца йойуш, жвачкаш Ӏовший, гӀовгӀанаш еш, леттуьйтун дера ас дӀайойуш. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Абу Валид, цхьа хаттар дара сан. Тамам. Европехь ву со. Цхьа нах бу-кх 8 шо, 12 шо, рузбан ца бохуш, маьждиг вообще лелаш бац, и хьал мила ца хаьа шена бохуш. Ахтер хьал муха хир ду? Мила, мила ца хаьа баха? ХӀинца кхузахь долу маьждигаш дуй? ХӀаъ. Туркой, арабский, албанский, цу маьждигаш вообще рузбан ца бохуш. Да? Ца имамаш, ца Ӏакъида ца хаьа шена. Ма дийца? Иштта кест бу бац. Делахь, ша имам керста вуй, вац ца хаьа шена бохуш, маьждиге ца воьдучу Ӏийш яц? Хьан микрофон дӀаелла ахи. Керста вуй, вац ца хууш, ца воьдучу Ӏийш яц бусулба саг маьждиге. Керста вуй билгалдаьлли, тӀаккха Ӏад дуьту цо маьждиг. Керста вуй билгалдаьлла, тӀаккха Ӏад дуьту цо. Шеко яр сан, масалан, цхьа хила мега бохуш, тем более турецкий, арабский маьждигаш, масалан. Массо меттехь ду уьш, Турцехь ду уьш, массо меттехь ду уьш. Муххале а государственный маьждигаш ял баьӀза гӀолехь хуьлу-кх уьш. То есть государственный маьждигаш хуьлу, системан кӀелахь долуш, масалан, системный саг волуш, лаьтташ, масалан, дукхачу хьолехь эр ду-кх вай. Вуьшта частный маьждигаш хуьлу, то есть турецкий, Ӏарбо хуьлийла, турецкий хуьлийла цигахь, масалан, Европехь. ТӀаккха цигахь туркой дуккха а бу моьтту суна. ТӀаккха иштта меттехьа, и билгалла, и цхьа хьалха ваьлла волу саг, цхьа билгалла, цхьа Делан мостагӀа ву аьлла, билгалла дацахь, бусулба саг маьждиге лелавеш ву. Маьждиге ца лелавеш муха хир ву бусулба саг? Массо а идеальный долуш, цхьа иштта, цхьа авлия волуш, имамаш ца хила мега цигахь, но тем не менее, тахана бусулба иза мел ву, имам Ахьмада фитан долчу заман чохь луш хилла фатваш ду-кх уьш. ТӀаккха и бусулба мел ву, цо ламаз де олуш хилла, муххале рузба ламаз мукъане де олуш хилла. Аш жамаӀат ламаз ца дахь а, рузба ламаз мукъане де олуш хилла, и бусулба мел ву. Цундела бидӀат охӀлунах валехь баха вай, бидӀат охӀлунах валехь баха вай. Цундела иза, муха дийча бусулба сага маьждигехь дӀахада йиш йолуш вац. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум. Алла реза хуьлда. Алла реза, массарна хуьлда, баракаллаху фик. Ша Салахь Межиев сан жив локъа бо цхьацца хатташ. Салахь Межиев мо кхуза веана хьара. Да, мин тӀера вала дела. Ассаламу алейкум. Не знаю, ответили ли или нет. Я отдыхал, бо отходил. Можно ли работать курьером, доставать, где разные продукты? Свинина тоже присутствует в России. Но если ты знаешь, что ты отвозишь свинину, нельзя отвозить эту свинину. Так, доставщиком можно работать. Ва алейкум салам. Если ты не знаешь, что у тебя в пакете, можно отвозить. То есть, если в общем, например, ты в каком-то складе работаешь. А если, например, ты знаешь, что ты отвозишь свинину или там, не знаю, харамный какой-то продукт, нельзя её отвозить. Валлаху а'лам. Ладно. Садале дополнить там мегар дари, если хаттар насчёт перевозки. ХӀинца и Ша дӀахьош йолу хӀума, и цуьнан хьежар, и юкъахь ю яц, и кехат тӀехь хьежа а хьоьжуш, леха а лоьхуш, и хӀума дара, и билгалдаккхар. Цунна тӀехь дац вай, хӀинца элира-кх ас, хӀинца тӀехь дац элира-кх вай, кегада цунна тӀехь дац иза. Ша обычно складехь доставщик. А, нет, цул хьалхара делла долу хаттарехь деллера ас иза. То есть иза, масалан, шек валехьа, ша шек валехьа, я, масалан, цхьа вероятность ю аьлла, цига юкъахь цхьа хьарам хила мега аьлла. Цхьа вероятность елехьа, шена хала доккху цо, шена утруждать деш ву-кх иза. Да, Делан Элчано цуьнга «يسروا ولا تعسروا», атта хала ма де аьлла, ткъа иза муьлххачу хӀуманна тӀехь применять дан йиш йолуш ду иза. ТӀаккха какая-то вероятность есть, что там может быть что-то. И хьан иза кегадахьа гӀуллакх дац, хьан кегадой хьуна билгал доли, тӀаккха дӀаяхьа йиш яц хьан, масала. А хьуна билгал ца даьлли, дӀаяхьа йиш ю хьан иза. Валлаху аӀлам. Дела реза хуьлда. Алла реза массарна хуьлда, баракаллаху фик. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сан хаттар ду. ХӀара хӀун боху тӀаккха, ГӀулиев и Межиев юкъахь хӀун разница ю тӀехь я? Салахь тӀагӀут Кадырова поддерживать веш, ГӀулиев и тӀагӀут Кадырова. Валлахь, хьо хьажа дӀа а гӀой царна юкъахь хӀун разница ю? Хьуна цу шинна юкъахь разница къаьсташ яц ахьа. Хьо чу язъян боху дерг аьлча. Хьашт дацара. Аллаху акбар. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Сайда хаттар дан мега? ХӀа, мега нах. Масалан, иштта маьждигехь сирса, иштта яам кечъян еш, стол, ифтаран нисло. Масала, хӀинца юучун сов туф далахь тухуш ерг ду. Сов ца тоха, чам баккхар ду-кх иштта, мотт дебехь. Мегар ду иза? Мегар ду, цхьа галдаьлла хӀума дац иза. Ибн Ӏаббасигара деана ду иза, вай хьалха хьехатира иза мархана. Мегаш долуш хӀуманаш дуьйцучу хенахь, хьан юхаверзахь, эфирш, трансляцеш шу карор ду хьуна иза. Мегаш долу хӀуманаш дуьйцучу хенахь, марханехь. Иза вай хьехадира Ибн Ӏаббасигара деана ду иза базар юкъахь валехь, цхьа оьцуш я юург кечйолуш зуда елехь, цуьнан чам баккха йиш ю, къурд ца беш, дӀакхуссур ю-кх цо иза. Валлаху аӀлам. Алла реза хуьлда. Алла реза хуьлда. Дела цӀе яхна. Цхьа хаттар ду, мегар далахь, цхьа хаттар дийр дара ас, реза сайда. Хьалхо элира-кх ас, и урс хьаккхалча, иза уьш бусалба бацахь, мегар ду аьлла. Кхузахь хӀинца тхо долчохь шорта вежарий бойу суна, и цхьа меттиг ю, гуттар а и уьстагӀ юьйцуш. ТӀаккха цигахь болу, уьш дин цхьа ларош бац, бусалба къомах схьабевлла бу, уьш ламаз деш вац, иштта аьлла. Цуьнгара цаьргара кхин ца оьцу цара, дац и гуча а даьлла. Иштта, мегар ду я мегар дац аьлла. Цунах дергахь аьлча, Алла реза хуьлда. Ламаз деш воцуш волу бусалба саго урс хьаькхина хӀума яа мегар дац ахь. Ламаз деш воцуш волу. Ойла е цунна, мел тиша хьал ду цунна. Кериста а волуш, мушрик а волуш волу саго урс хьаькхина, то есть, кериста валехь, жуьгти валехь, урс хьаькхина йолу хӀума яа мегаш ю. Бусалба ву бохуш лелаш волу саг вуй, и бусалба дин лелош воцуш волу. Я ламаз деш воцуш волу, эр ду-кх вай, вообще ламаз деш воцуш волу саго урс хьаькхинарг яа мегаш яц-кх вайн. Ойла е. Цуьнан хьал церачул а тиша ду-кх цуьнан хьал. ХӀунда аьлча яра ша бусалба ву бохуш, динах вухуш ву, а важа ша кериста вуй хууш, кериста ву. Цундела и хьал, масалан, иштта хьал далахь, и билгал даьллехь царна, билгал даьллехь непосредственно оцу фермехь урс хьокхуш волу сага ламаз деш вац аьлла, вообще ламаз деш вац аьлла. Билгал даьлла тӀаккха да Ӏадуьтур ю цара иза. Вуьшта, масалан, цхьа ламаз деш дуьтуш цхьа гӀийла ву-кх иза бусалба, цхьа гӀийла бусалба саг ву-кх, ламаз деш дуьтуш, иштта валехь тӀаккха яа мегаш ю иза. То есть бусалба иза мел ву. Бусалбалла, то есть динах вухош цо хӀуманаш лелош валехьа, я просто цхьа причисляться деш ву иза, ша бусалба ву бохуш или цхьа а хӀума лелош воцуш. Цара урс хьаькхина хӀума яа мегар дац, валлаху аӀлам. Алла реза хуьлда, Сайда. Алла реза массарна хуьлда, баракаллаху фик, ва жазакаллаху хайран. Так, кху тӀехь, иншааллах, тоам бай вай тахана. Вов везаш ву. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Телеграм чохь тахана ца хезаш нах балехь, хаам беш, бот чу язъе. То есть тахана шаьш чу бевлла, вай шайн хаам муха хуур ду, или YouTube чу бевллехь хуур ду царна. Телеграм чохь ца хезаш хьолаш хиллехь тахана хаам беш оха чу. Отзывчик оценивать йийр яра оха, муха болх беш ю Телеграм. Алла реза хуьлда шуна, баракаллаху фикум, жазакумуллаху хайран. Жазакаллаху хайран, Алла реза хуьлда. Баракаллаху фик. Ма масийтта дийнахь хезаш яцара суна иза тахана чу. ХӀинца хезаш ю, иза номер тӀе хезаш ю. Иза номер тӀе чу ваьлла ву йо? ХӀа, ву, ву. А, тӀаккха дӀаяьлла техь глюк. Хьажал хӀун боху. Сон. Эфендим. Хаш дуй? Всё, тамам. Мегаш ду. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах.